İşğalciler, Qurmanda tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlanıp mahküm etilgen üç qırımtatarınıñ ükmüne şikâyet baqılmasına kelgen 21 qırımtatarını tuttı. Dava Moskva vilâyetiniñ Vlasiha mahkemesinde baqılmaq kerek edi, Aqmescitten ise advokatlar videobağ vastasınen iştirak etmesi közde tutula edi. Mabüslerniñ biri hastalanğanı içün şikâyet baqılması başqa künge qaldırıldı. İşğalci quvetçiler Aqmescitteki mahkeme ögünde toplaşqan qırımtatarlarnı tarqalmağa çağırdı. Bundan soñ ise OMON birden anda olğan insanlarnı tutıp, avtobusqa yüklep başladı. Bu sırada qadın ve Grani. Ru saytından jurnalistler bar edi. Episi tutulğanlarnı polis bölüklerine alıp kettiler. Anda er kesni videoğa çıqarıp, içtimaiy distantsiya riayet etilmesine çare bermesten tutmaqtalar. Вы здесь имеете... Нет, вы обязаны здесь на месте сейчас составить... А журналистов по праву вообще задержали. Мы на редакционном задании, мы работали. А я с вами не спорю, я вам свой закон. До 11.20 со стороны правоохранительных органов не было никаких претензий в отношении, относительно нас, но в 11.20 Здесь мест нет, ребят. ровно как с цепи сорвавшись, в отношении нас начали применять силу, в частности, вот эти вот граждане, это ОМОН, это или Росгвардия, или кто это, я не знаю. В один момент начали в граммофон объявлять, что мы начали нарушать любые наши прения, любые наши, так скажем, общение относительно законности тех оснований, которые в отношении нас сегодня применяются со стороны полиции, со стороны ЦП, вообще никак не расцениваются. Beş qırımtatarına belgilengen para cezası lâğu etilmedi. Söz Nuri Halilov, Riza Seytveliyev, Sadri Muratov, Server Aliyev ve Zarema Ahtemova aqqında kete. Aqmescitniñ işğalciler mahkemesi olarnı karantin sıñırlanmaları bozulmasında qabaatlağan edi. İmayeciler dava çerçivesinde şaatlıq etken insanlar ve protokol tizgen polis hadimleri ve qırımtatar tiline terciman davet etilmesini talap etti. Lâkin işğalciler mahkemesi iç bir talapnı köz ögüne almastan ükümni deñiştirmegen. Естественно, мы с данным постановлением не согласны, будем добиваться справедливости дальше и также будем обращаться в Европейский суд по правам человека. Sentâbrniñ dörtünde işğalcilerniñ FSB binası yanında 58 qırımtatarı tutulıp, episi polis bölüklerine alıp ketildi. Eki qırımtatarı polis hadimlerine boysunmağanında, qalğanları karantin qaideleri bozulmasında qabaatlı olaraq tanıldı. Er kes memuriy protokol aldı. Birazdan işğalciler mahkemeleri beşten 30 biñ rublege qadar para cezalarını belgilep başladı. İmayeci tarafı episi gizli şaatlarnı tanıp, olarnıñ adlarını açıqladı. Advokat Lilâ Gemeci bunı Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde oturış yekünlengen soñ haber etti. Anda Amet Suleymanov, Rustem Seytmemetov, Seytumer ve Osman Seytumerovlarnıñ advokatları çıqış yapıp, qabaatlav tek eki gizli şaatnıñ tanıqlığı ve gizli ses yazısı esasında qurulğanını qayd etti. Şaat sıfatında dava baqılmasına celp etilgen eki Bağçasaray imamı ses yazıları yapılğan toplaşuvlar açıq ve anda umumiy islâm mevzuları muzakere etilgenini qayd etken. Advokatlarnıñ sözlerine köre, gizli şaatlar ise yalan şaatlıq bermekte, amma olarnıñ şahısları gizli olğanı içün olar teşkerilmesi çaresizdir. İşğalciler bu gizli şaatlarnı qırımtatarlarğa nisbeten uydurılğan bir çoq davada qullanılmaqta, dey advokatlar. И если брать протоколы судебных заседаний из разных уголовных дел, они практически идентичны. Только если тот же Костя Латыш, который выступал и в данном уголовном деле, и в деле второй Бахчисарайской группы, разница в его показаниях будет заключаться в том, что по делу второй Бахчисарайской группы он заявлял о том, что гаджет, на который были закачаны книги Хизб ут-Тахрир, которые изучались на занятиях, был продан ему Меметом Беляловым, что в нашем уголовном деле этот гаджет был продан ему Аметом Сулеймановым. При этом ни самого телефона, на который закачивались данные книги, ни флешки, ни какие-то чеки, коробки, которые бы вообще подтверждали наличие телефона, соответственно, не было и быть не может, потому что никто ему подобный телефон не продавал. Один из адвокатов по назначению моего супруга, да, это Нурмагомедов Нурмагомед Курбанович, он отметил такие два. ну, как бы я для себя отметила такие два важных момента, на которые он указал. Он сказал, что раньше в Крыму террористов не было, но с приходом России сюда, в Южный окружной военный суд, крымских татар стали привозить пачками. И он сказал, что крымско-татарский народ никогда не был террористом. Также он отметил, что на этот суд нужно приводить студентов, которые учатся в юридическом, чтобы показывать, как не нужно решать судьбы людей и как не нужно расследовать дела. Qırımtatar uçucısı Amethan Sultan eykeline tamğalı milliy bayraqnıñ tüslerinde yapılğan çeçek sepeti ketirildi. Kiyev merkezinde qırımtatar milliy qaramanınıñ 101 doğğan künü qayd ettiler. Tedbir duadan başlandı. وأعتدنا لهم عذاب السعير صدق الله العظيم. Arbiy ava quvetleriniñ çalğı taqımı ukrain ve qırımtatar milliy marşlarını ve haytarmanı icra etti. Yüzge yaqın insan Ebediy şan-şüret alleyasındaki Amethan Sultan eykeli yanında toplaşıp, onıñ hatırını añdı. Meclis yolbaşçısı ve azaları, Kremlniñ sabıq siyasiy mabusleri, faaller ve Qırım ailesiniñ talebeleri Amethan Sultannı añıp, o riayet etken printsipler aqqında fikirlerinen paylaştı. Він був один з тих, як ваші діди, старші родичі. Він боровся за свій народ. А кожний, хто бореться за свою землю, за свій народ, він заслуговує на велику пошану. Тому наша пошана Аметхан Султану. Дійсно, Аметхан, він уособлює як лицарство, звитяжність під час Другої світової війни. Безумовно, читаючи історію, я думаю, кожен з вас звернув увагу на те, що це є один з найкращих асів часів Другої світової війни. А окрім цього прикладу лицарства і геройства, це, безумовно, також приклад постійної відданості, вірності своєму народу, своїй землі, Криму. І він завжди підкреслював те, що він кримський татарин, що кримли мають повернутися до себе на свою землю, що народ має бути на своїй землі. Я думаю, що ми всі обов'язково повернемось в Крим і будемо там згадувати всіх наших великих синів кримськотатарського народу. O duşmannı ücüm etip, Qırımnı natsistlerden qorçalap, qırımtatar halqınıñ sadıq oğlu edi. Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanı, vatanından sürgün etilgen halqı qorçalanmasınen oğraşqanı içün üçünci qaraman yıldızını almadı. Sürgünlikni Amethan öz közlerinen kördi, çünki o künleri bir qaç künge evge tatilge kelgen edi. Amethan Sultan cenkniñ soñuna qadar onıñ halqı satqın olmağanını isbatlamağa tırıştı. Cenk devamında onlarca duşman uçağını urıp tüşürdi, bir çoq mukâfat aldı, amma buña baqmadan, cenkten soñ zornen uçucı-sınavcı olaraq işke kirip oldı, anda ise bir çoq telükeli uçuşlar oldı. Oña üçünci qaraman yıldızı berilmek kerek edi, Stalin ise qarşı çıqqan. Amethan Sultan ise bütün yaşayışı devamında o qırımtatarı olğanını aytmağa devam ete edi. Аметхан Султан, він займає, можливо, от в цьому Олімпу пошани кримських татар особливе місце, тому що, незважаючи на те, що він був в такому особливому статусі, він був двічі героєм. І дуже багато в ті роки, коли він жив і служив, залежало від того, чи він займає правильну компартійну позицію, чи ні. Але, незважаючи на це, він ніколи не відчуждався від свого народу. Більш того, він навпаки підписував всі ці звернення, петиції, він приймав участь в зібраннях кримських татар, які... Тобто він був членом кримсько-татарського національного руху. Постать цієї людини, вона є об'єднуючою, вона є такою, яка показує всій Україні, власне, кращих синів кримсько-татарського народу, кращих синів Криму загалом. Я не знаю, як історик іншого уродженця Криму, який отримав би дві зірки Героя Радянського Союзу. Bu balalarnıñ çoqusı Qırımda daa işğalden evel doğdı, bazıları ise endi Ukraina qıtasında. Olarnı Kiyevde halqnıñ tarihı ve medeniyeti saqlanmasınen oğraşqan Qırım ailesi teşkilâtı birleştire. Vatanı sevip, uçtıñ köklerge, Duşmanlarğa qarşı çıqtıñ sen öge. Olar seni körip, kenarı qaçtı, Qurşunlarnıñ barıp yetti nişanğa. Sen cesür sultansıñ, qorqmaysıñ duşmanda, Yükseklerde sen uçasıñ, topraqnı qorçalaysıñ. Amethan Sultan dostlarına qartallar yerde ölmey, olar bar küçünen töpege köterilip, qanatlarını toplağanını ayta edi. Onen de aynı öyle oldı. 1971 senesi reaktiv köçüricinen uçaqnı sınağanı vaqıt qaza oldı. Pilot uçaq patlaması neticesinde elâk oldı. Ekinci cian cenki devamında Amethan Sultan altı yüzdan ziyade arbiy uçuş yaptı, qırımtatar halqınıñ hatırasında ise o, ebediy qaraman olaraq yaşamaqta. İnna Polâkova, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Мрія декількох поколінь кримських татар про національну автономію так і залишилася нездійсненою. Qırımtatarlar ve ukrainlerniñ birdemligi ve umumiy küreşi, eki halqnıñ tarihı ve munasebeti aqqında vesiqalı filmler sırası üzerinde iş yekünlenmekte. Bu ATR telekanalı ve Ukrainskiy kulturnıy fondnıñ umumiy leyhasıdır. Filmler müellifi, tarihçı Gülnara Bekirova, leyhanı Ukraina içün unikaldir, dey. Eki halq arasındaki munasebetler aqqında daa sovetler zamanından berli olğan uydurmalarnı yoq etmege ümüt etkenini bildirdi. Naşa sovmestnaya istoriya soverşenno ne takaya çörno-belaya, kak eto bylo predstavleno v sovetskih učebnikah. Eto, koneçno, istoriya slojnaya, da, so vsemi tam peripetiyami, s kakimi-to slojnımi povorotami, i v to je vremâ vot ona ne takaya çörnaya, da, kak vot ob etom pisali mnogiye godı. Beş filmde asırlar devamında qırımtatarlar ve ukrainler arasında olğan munasebetler aqqında tarif etile. Qırım hanlığı devrinde olğan umumiy arbiy seferler, yigirminci asırnıñ başında bolşeviklerge qarşılıq kösterilüvi, sürgünlik ve Golodomor devamında yardımlaşuv. Ayrı diqqat yañı devirde olğan vaqialarğa ayırıldı, qırımtatarlar vatanğa qaytması ve yarımada Rusiye tarafından işğal etilmesidir. Bu aqta o vaqialarnıñ iştirakçileri tarif ete. Gülnara Bekirova qayd etkenine köre, işğal ve soñra olğan repressiyalar qırımtatarlarnı ukrain siyasiy milletniñ parçası olaraq kösterdi. Sotvoreniye ukrainskogo gosudarstva, gde oçen vajnoy çastyu yavlâyetsâ korennoy narod Krıma, krımskiye tatarı, oçen vajen, potomu çto vot vsâ vot eta demifologizatsiya istorii segodnâ oçen vajna, potomu çto bez istorii, bez proşlogo net stanovleniya gosudarstva. Net stanovleniya i obyektivnogo takogo vzglâda na gosudarstvennost, kak ukrainskuyu, tak i na krımskotatarskuyu. Filmni seslendirgen jurnalist Yuriy Makarov qayd etkenine köre, film seslendirilmesi onıñ içün günahlarını bağışlaycaq bir iş kibi. Onıñ fikrine köre, Ukraina qırımtatarlar ögünde borclı, çünki Ukraina mustaqilliginiñ ilk yılları qırımtatarlarnıñ bütün aqları tiklenmek kerek edi, belki o zaman işğalge barmaz edi, dep tüşüne. Ya otsey ot svoyu uçastku vidpovідальності, можливо, колективної провини з себе не знімаю. Можливо, і я тоді, до цього моменту, не був наполегливіший, не казав гучніше, що потрібна повна реабілітація, потрібна повна реституція. І тільки тоді ми би, по-перше, відновили би справедливість, по-друге, ми би не втратили Крим. Ми, Україна, не втратили би Крим. І от відчуття того, що ми все ж таки завинили, мене змушує, ну, хапатися за будь-яку можливість, коли можна цій справі допомогти. Rejissör Valeriy Balayannıñ hazinesinde onlarca vesiqalı film. Bazı vaqıt çekimler mahsus operatsiya kibi keçirile edi, dey, çünki bazı kadrlar işğal etilgen Qırımda gizli çıqarılğan. Rejissör qayd etkenine köre, müellif Gülnara Bekirovanıñ yolbaşçılığında evel eşitmegen vaqialar aqqında eşitmege ve ögrenmege imkân oldı. Те, що ми розказуємо, кримські татари достатньо добре знають. Наш проєкт переважно для українців. Для людей, які цікавляться історією і взагалі цікавляться, що це за народ такий, кримські татари, киримли. І я сподіваюся, що люди подивляться і вони свій, як кажуть, кругозор розширять і дізнаються дуже багато того, що вони не знали і що ніколи ні в яких підручниках не написано. Мы надеемся, что этот цикл будет интересен и крымским татарам, и украинцам, потому что ну, он новаторский. Это, в общем, те страницы истории, которые никогда не находили отражения в телевизионных передачах вот в таком объеме. Qırımtatarlar ve ukrainlerniñ umumiy küreşi ve birdemligi aqqında vesiqalı filmleriniñ premyerası ATR telekanalında oktâbrniñ 28-inde taqdim etilecek. Keçken kün devamında Ukraina qıtasında 14,5 biñden ziyade yañı koronavirus hastası belgilendi. 330 kişi hastalıqnı yeñip olamağan. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı Harkov, Odessa ve Dnepropetrovsk vilâyetinde belgilengen. Eñ çoq hasta ise Dnepropetrovsk vilâyetinde vefat etken, anda 62 kişi çin virusını yeñip olamağan. Şimdilik Ukrainanıñ altı vilâyeti qırmızı zonada, bu Dnepropetrovsk, Donetsk, Zaporojye, Odessa, Sumı ve Herson vilâyeti. Daa altı vilâyet qırmızı zonağa yaqınlaştı. Rovno ve Nikolayev vilâyeti oktâbrniñ 26-sından qırmızı zonada olacaq. Herson vilâyetine qurtarıcılar yol aldı. Olar Kahovka şeerinde mobil gospital yerleştirecek, o, 35 çadırdan ibaret, olardan 24-i hastalar içün odalar ve intensiv terapiya blokıdır. O, ayrı generator ve isituv sistemasınen donatılğandır. Bu mobil gospital vastasınen kovid hastaları içün qoşma 120 yer teşkil etile. Vilâyetler arasında maşna qullanıp ketken yolcularnıñ kovid vesiqaları olmasa, yolcular 34 000 grivna para cezasını ala bile. Bu qaideler yengil arabanen ketken yolcularğa tarqalmay. Arabada beşten ziyade insan olsa ya da episi bir qoranta azası olsa. Demiryol ya da avtobusnen qullanğanlarnıñ sertifikat ya da menfiy testlerini taşıyıcılar baqmalı. Qanun bozuluvları olsa, mesüliyetlikni de olar çekecek. Kovid qurbanları çoq olğanı içün Qırım morgları rıqma-rıq tolu. Bunı işğalciler özleri haber ete. İşğal etilgen Qırımnıñ vaqtınca sağlıq naziri Konstantin Skorupskiy qayd etkenine köre, mahkeme-tibbiy ekspertizaları keçirilmesi artqan. Aqmescitteki Rıçkova soqağında yerleşken morgda ölgenlerniñ cesetleri saqlanması içün ayrı buzdolap moduli satın alınacaq eken. Qırımda kene de rekordlar. Keçken kün devamında Aqyarda köz ögüne alınsa, 983 insanda koronavirus belgilengen, 27 kişi hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki daimiy temsilciliginde qayd etkenlerine köre, Rusiye tecavuzcı devlet olaraq işğal etilgen Qırımda koronavirusnen bağlı olğan felâkette mesüliyetlidir. Ситуація з коронавірусом в Криму дуже важка, і ті цифри, які публікує окупаційна адміністрація, занижені. Кримчани, наші громадяни, які перебувають на окупованому півострові і перебувають в постійному зв'язку з нами, підтверджують, що ситуація погана. Держава-окупант. Telekanalımıznıñ saytında abune olıp ATR qorantasına qoşulıñız. Bunıñ içün brauzerde atr.ua adresini yazıp saytqa kire bilesiñiz. Anda ise ATR qorantasına qoşulmaq içün ATRge qol tutmaq dögmeni basa bilesiñiz. Bundan soñ öz bank kartañız ve elektron adresi aqqında malümatnı toldurıñız. Tölevler nasıl muntazam tarzda olacağını qayd etip, programmanıñ şartlarını qabul etip, tölemek dögmesini basıñız. Birinci ve yekâne qırımtatar telekanalı bu Qırımda olğan kerçekni köstergen telekanaldır. Qırımtatar halqı içün ise yekâne serbestlik meydanı. ATR saytına abune olıp, informatsion küreşte bizge yardım etip, yarımada işğalcilerden azat etilmesi içün öz isseñizni qoşa bilesiñiz.